Tenyartem tapu 7 talisa, ta tembanglenji kodang reprangdir, asenok asoshi taküm nung tesümangtsü lesson tajung kar angutsü. Kodang Stephen, tenyar Stephen-i Yihuda nunger lenirtem ya anir külen, nübur aika sentepa lidakji Yisu Khrista indang kuli asütsü tenzük. Tsüngrem o jembidangji, parnok temenen, parnok tamakok, parnoki kechi inyak, itemji kakteta shia, Yisu Khrista kuli indangbaji mai kodang shiyonga ao, nisung aikati ibaji kanga dang makine. Tebua shitepa, kanga dang jashitepa, nokdaka aliba laishiba nungji asenoki angur. Temeim adianu, kodang shitakba Tsüngrem Tanela ola angashir, Khrista akartem tepelatsü, saka Tsüngrem akartem asoshi ya tejashitsü, aser Tsüngremjisa meteta liaka, Khrista makai, Tanela Temeshi tazükba makara, pei temenen tuteta shidangji, pei menen pei tamakok angashidangji, kanga dang jashia adoker ta asenoki laishiba kulitem nungi angur. Tatishitsü agi, sayutsüngir Paul, shiba dang tejak dang Saul ta ja liasü. Pa ya tesüngmangtsü Tsüngrem metetba, aser Tsüngremi agütsüba ozüng metetba nung mungyen taküm ka ta asenok ajaki meteta lir. Saka Yisu Khrista nütsüngtemi, pa tenyartemi, kodang Pauli meteta aliba dang nungi talila Khrista indang, aser temeshi tanela aina ajanga parnoki sayutsüngiba mayangu. Pa kanga dang tejashiba nisung ka aküm ta asenoki kuli angur. Jashiba indang masü, joko parnok pai parnokji rishikangshitsü tenzük, aser nisunga dena tepset ta asenoki angur. Temeim adianu, Tsüngrem metetba kisüng ya teperi masü. Tebu Tsüngremi melaba ama, pa yokba techir Khrista dak amangtsübaji, pa taküm nung agizüktsübaji, aser techiri nangzüka ayuba temeshi tanelabaji agizüka asenok taküm nung azükdaktsütsübaji, ya kangasa tongtibang rongnung tongtibang ta asenoki angateter. Kodang iba ya asenoki meinyakteter, Tsüngrem o meteter, saka taküm nung Khrista kibong makümdaktsü, temeshi tanela nemji tazükba makadaktsü lir. Kibong nunga dena, abu ana tsüngda, temelenshi ajang agütsütepdangji, jala jabaso, tsürabur tsüngda, temelenshitep agütsütepdangji, tajung bilemdang, rara adoka adoker, rongrong shirong adoka adoker, kibong aika nung aja talokba asenoki ngua arutsü. Külem lokti yimten balala nung tenzükertem mangatetep adoka adoktsü. Arogo nunga dena kanga amtepa aliba asenoki otsütem nung angutsü. Ya kechi agi Tsüngrem metet, saka Khrista magizüktet nung, aser Khrista tenangzükba ama, Tanela Temeshiji agizüka taküm nung mazükdaktsü nung, iba ama timtem adoka aoba asenoki angur. Kodang Stephen-i ola adoka, O, ni kotak lapoka angur. Aser techir Khrista tebu ajijilen nokdaka aliba ni angur ta kodang pa temeshi tanela jagi sünga, pa dak tanela tenük ali nung, pai kotak kechiba lapoka angu, iba pai kechi angu, kodang aji pai ayimoktsü. Idang yabo joko parnoki ata melitet, parnoki tenüng nembang ta shia lir. Temeim adianu, Tsüngrem otsü sasaka, tanü beni lepshia shidi, taküm nung Khrista kibur mesürabang, Tanela Temeshi taoji asenok dak melirabang, Tanela Temeshi tashiji asenok dak melirabang, Tsüngrem o aika asenoki magizüktettsü. Shiner mangdangertemi ashiba dena, na ajungtsü, nai akinetsü, na temoatsü indang dang nai angana shi, kodang ne taküm nung temelenshitsü ka, mesüra iba ama, ne tashi maitem shidir, nai maki ne dang kümadoktsü, manga ne dang kümadoktsü. O, temeim adianu, ya Tsüngrem agizükbaji asenok lineba ama, asenok jangraba ama masü. Saka Tsüngremi mulungba ama alitsü Khrista agizüker Tanela Temeshi nem azükdaktsür ta asenoki angatettsübaji ya kanga dang tongtibang. Khrista sa agizükaka ano, Tanela Temeshi nemji sa azüokdakjaka, iba lima nungbo meimchir taküm ali tashi, tamakok agi sünga lir, mokokmin agi sünga lir, tashi mait agi asenok ajak sünga lir ta meteta, kati ka melenshitepba, kati ka tamakok sayutepaji, Tsüngrem dang sarasadema asüngdangtepa, agizüka jajatsübaji ya kanga dang tongtibang, aser ibaji adianu temeimtep indang Laishiba nung Khristai pa tenyartemi sayuba asenoki angutsü. Kodang ya asenoki meinyakteter, o asenok dak Khrista akaba, Tanela Temeshi akaba, asenoki kuli asübaji amajok ta asenoki meteta arutsübaji ya kangasa tongtibang lesson ta asenoki angur. Temeim adianu, kodang iba ola ya pai ayimoktsü, parnoki ata melitet nung, parnok ajak tenarong tembang, aser asemdaba aor külen Stephenji parnoki atsüzük, aser yimti tezüleni bener oa, Jehova tepseta indoktsü asoshi, parnoki lung agi aontsü tenzük ta iba tapu tatemlenji shia lir. Saka ajiang adianu idaki, kodang parnoki pa tepsettsü asoshi lung agi aontsü tenzük, ajemaluba sarasademtsü apudak ta asenoki angur. Sarasadem dangji pai kechi sarasadem? Kibuba, kü nela nai agizükang mano ta sarasademba asenoki angur. Temeim adianu, Stephen-i pa Khrista agizükba tejangja pai metet. Tanela tekümtet tejangja akaba pai metet. Tanela Temeshi agi pa moshia sünga liasü ta Laishiba jagi kuli aser. Saka koda ajemalu, meimchir taküm ka ama pa memeteti jembisar, memeteti inyaksar, memeteti liba lirur, item taküm ka, meimchir taküm ka, iba lima nung ali ta shibo, iba nungjagi jembutsü makok ta pa ya meteta aliba asenoki angur. Anungji Kibuba, kü nela nai agizükang mano ta ajemalua sarasademba asenoki idaki angur. Iba ama taküm ka pa nung agi lesson agizüktsü ya asenok asoshi koda tongtibang. Tanabuba nung, pai ano ola tulu adoka ayimten. Kibuba, shirnoki tanü kü dak lung agi aoner. Iba temenen ya parnok nem tenloktsü mano. Tetezü, parnok nem tatok agüjang mano. Parnoki ya memeteti inyakrako. Parnok nem iba atakatem ya taketsü mano, oba ta kanga dang tasütsü mapa nungji nüksü yama, parnoka na angatetdakjang mano, parnoka tekümtet kadakjang mano ta sarasademba ola ka asenoki idaki angur. Temeim adianu, Khrista agizükba aser Tanela Temeshi nem anishidaktsüba taküm jenjang kanga tongtibang ka asenok ajak asoshi agizüktsü angazüktsü iba Stephen taküm nungi asenoki pa tasütsü mapang nungji angur. Temeim adianu, na iba lima nung Khristan taküm ka ama, Yisu agizükba taküm ka ama, Tanela Temeshi nem azükdaktsüba taküm ka ama jajadang, na ya item ya inyakter asü masü? Ya jungjunga Stephen taküm nungjagi asenok züngdangtsü kanga dang tongtibang lir. Ne tsükchir dang na ya kechi inyaker? Ne dang majunga inyaker dang na ya kechi inyaker? Na nema jembir dang na ya kechi inyaker? O temeim adianu, ibaji menyakteti lirabangla, arung asenok külemi Stephen nungi tanüba iba lesson agizükdi. Ne mulungjang nung kar asoshi sarasadem mesütetba, kar dang kanga temulung yurua jashia aliba, kar dang alir, arung asenoki külemi Yisu tenüng nung Stephen ama tatok agütsütsü tenzükdi. Ne dak tamajung tamajung, akümli piyong tamajung tamajung na inyakba, nai kar bilemdir ana. Adianu, Yisu Khristai sayuba ama asenoki tatok agütsütsü, parnok tanela tekümtet asoshi sarasademtsü, asenoki iba mapang nung ano tali tenzükshidi. Revival agidi asen den shidi ta iba o yagi asenok ajak ayongzüker. Temeim adianu, Yisu Khristai asenok taküm lidaktsünübaji, mapang ajak nung, tia ajak nung, ajak den, pa sentsüwangshidakja, pa kuli apensadakja lidaktsütsübaji, item jakla, item yimya asenok dang nungi akanger. Anungji Tsüngrem metetba kisangji tapensa masü ta asenoki mezüngbuba nung angazükdi. Ano Khrista agizükaka, Temeshi Tanela nem asenok taküm manidaktsü tashi, Asenoki Khrista tapensaba nung kuli mesüteter ta asenoki ano angazükdi. Tanela Temeshi agizüka Yisu Khrista kibur kümdakja liaka, ano mapang kar nung alishi nem kokdakja, meimchirji mezüngyong temenen, temenen lima nung alira ta asenoki metet. Anungji iba yimya jagi tanü tashi nung külem lokti nung tenzükertem, arogo nung külemi amalitepa tenzükertem, kidang kiyonger adianutem den moputepteti lira bangla, ya shinga masü saka kü dak aliba tamakok, ne dak aliba tamakok ta meteta, Khrista Yisu nem tali bendanga agütsütsübaji asenoki Stephen taküm nungi angazüker. Asenok taküm samadang tanelatem kümzüktsü Yisui asenok dang sayuogo. Anungji iba jenjang nung asenok jajatsü, iba ama taküm asenok alitsü, tanüba idaki iba o yagi asenok ajak ayongzüker. Tsüngremi asenok den jembitsü, aser ibaji asenoki taküm nung liba lirutsü meranga sarasadema abusodang, asen kibong tali tesünep agi asüngtsü, asen alidak lokti yimten nung tali teputepa küma aotsü, arogo nung Tsüngrem sentsüwangshi tali adoka, sentsüwangshi ya tesünep agi asüngtsü ta ni amanger. Anungji temeim adianu, ne taküm nunga ano itemi meinyakteti tamakok kar danga nai meteta lir bilemterabang, Yisu dangi meyipa aodi, asen den shidi, revival agidi, aser Tanela Temeshi asen taküm nung kibur kümdakja, Yisu sentsüwangshi dakja alitsü merangdi ta iba o agi ayongzüker. Ajuta, o temeim adianu, ne taküm aser ano kar iba ama mesütetba agi, kibong nung pesaprong, lokti nung mangatetep, arogo nung Khrista sentsüwangshi ta bilemterabang, item ajak asoshi külemi asenoki sarasademtsübaji ya kanga dang tongtibang. Anungji item onüktemji shia külemi sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem, na koda tesüngwangtsü Tsüngrem, na tematiba Tsüngrem, na dak alaka tanga Tsüngrem mali, na dak alaka tanga chuba mali, na dak alaka tangar kibur mali. Saka Kibuba, iba lima nung teküboktiba rongnung teküboktiba küma, meimchir menen ajak alangzüktsüba taküm Tsüngrem na. Anungji mapang ajak nung nai sayuba ama onok taküm jajatsü. O Tsüngrem, nai sayuba ama, ne o nung aliba ama onok jajatsü, nai onok nem taochi agüjang. Ne tenangzükba Tanela Temeshi nem azükdakja, Temeshi Tanela liba nung onok jajatsü, nai taochi agüjang. Ozü lima pesaprong agi süngogo. O Tsüngrem, idangji onok kecha takümshia lebar reprangtsü. Aser Kibuba ne nem azükdaktsütsü, nai onok nem taochi agüjang. Kibubai moatsüba asoshi ne tenüngsanga ne ket nung agütsür. Oba saka item ajak madak nai koda mulunger yamaji sang. Amen.